Jätkame siis selle teemaga, millist vilja sina kannad ja vaimuviljad on siis jätkuvalt teemaks. Aga enne, kui ma päriselt lähen järgmise vaimuvilja juurde, siis lähme hoopis Johannese evangeeliumisse, 15 peatükk. Johannese 15 ja salmid 4-5. Jääge minusse ja mina jään teisse. Nii nagu oks ei suuda kanda vilja omaette, kui ta ei jää viinapuu külge, nõnda ka teie, kui te ei jää minu külge. Mina olen viinapuu, teie olete oksad. Kes jääb minusse ja mina temasse, see kannab palju vilja, sest minust lahus ei suuda te midagi teha. Kes seda otsustab, kas me jääme Jeesuse selle viinapuu tüve külge? Seda otsustame meie. Jääge minusse, see on meie teha, jääge minusse. Meie otsustame, kes me jääme, kas me jääme. Ja ta lubab, ma jään teisse. Ilma Jeesuseta me ei kanna vilja. Ta ütleb, aga temaga koos ta lubab, et me kanname palju vilja. Me oleme viljakad oksad tema küljes. Ja kes jääb minusse, see ongi see meie otsus. Ma otsustan jääda Jeesusesse. Ma tean, et tema jääb minusse ja ma kannan vilja. Aga kuidas ma jään temasse? Kui ma teen seda, mida tema tahab, et ma teeksin. Ehk ma olen sõna tegija. Kuidas me jääme sellesse Jumala armastusse? Jeesus ütles, mina jään isa armastusse ja ma teen seda, mida isa tahab, et ma teeksin. See läbi ta tehes isa tahtmist jäi ta ka isa armastusse ja isaga osadusse. Sama on meil. Me jääme Jeesusesse siis, kui me teeme seda, mida tema on öelnud, et me peaksime tegema. Ja mis vilja me kanname siis? Püha vaim meis teeb seda tööd, siis tulevad esile meie vaimust tema töö tulemusena armastus, rõõm, rahu, pikk meel, ustavus, headus, heatahtlikkus, kasinus, tasadus. Kas me alistume nendele oma elus või laseme enda elus tuua esile mingit muud vilja, näiteks kibedust või andestamatust. See on valik, millele me alistume. Nii nagu see Corrie ten Bomi lugu, see oli selle hollandlase lugu, ma ei too seda välja, aga see oli sama asi sel hetkel, kui tema oli selles koguduses rääkinud ja andnud altari kutse inimestele. Ja see mees, kes tuli tema juurde kätt suruma, sel hetkel ta koges viha, see naine koges viha tema kehas, sest see mälestus või see teadmine, et see mees on olnud üks peksjatest, kes tema õe koonduslaagris surnuks peksis, aga tol oli valik. Tol hetkel sellel naisel oli valik, kas ta alistub vihale või ta alistub Jumala armastusele. See oli tema valik. Ja ta otsustas, et ta ütleb, Jumal, aita mind. Mu tunne on, ma ei taha andestada, ma ei taha, ma tunnen viha, aga sinu armastus saab minus võimu ja las mina andestan minu läbi temale. Ja sel hetkel tuli Jumala vägi esile, Jumala armastust ütles, et ma vaatasin meest, surusin kätt, ütles, mul on hea meel, et sa mu vend oled ja ma kogesin armastust. See on see, ta alistus Jumala armastusele. Ta oleks võinud alistuda oma vihale. Aga ta alistus Jumala armastusele. See on see, mis vilja me kanname, et kui me laseme, meil on potentsiaal kanda head vilja, sest püha vaim elab meis. See on see, millele me alistume. Et kas meie teod ja meie mõtted ja meie sõnad toovad au Jumalale? Kas me elame kooskõlas sellega, mida tema tahab, millega me kooskõlas elaksime tema sõnaga? Ja lähme Luuka evangeeliumi, see on nüüd natukene pikem lugu, aga ma tahan jõuda lõppu. Mitte väga pikk, aga alustame Luuka 6. peatükk, salm 43-49. Ta ütleb, ei ole head puud, mis kannaks halba vilja, ega jälle halba puud, mis kannaks head vilja. Puu ja vili on üks. Kui see on halb puu, on ka vili halb. Ei ole niimoodi, et vili on paha, aga puu on hea ise. Ei ole niimoodi. Iga puu tuntakse ära ju tema viljast,
sest ei korjata viigimarju kibuvitstelt ega koguta ohakalt viinamarja kobaraid. Hea inimene toob välja head oma südame heast tagavarast ja paha inimene toob pahast välja paha, sest ta suu räägib sellest, millest on tulvildas süda. Mis me oma südamesse pannud oleme? Meie südames oleme uuesti sündinud, meis elab püha vaim, meis on Jumala vägi, Jumala loomus, Jumala elu, meie vaimus on vaimu viljad. See on see meie tagavara. Me toome esile sellest tagavarast seda head. See on see potentsiaal, mis meis on ja mida me peaksime välja tooma. Seda head ja alistuma oma vaimule ja sellele tööle, mida püha vaim meie sees teeb. Ehk ka koostööd Jumala sõnaga, sest ta teeb koostööd Jumalaga, Jumala sõnaga. Aga miks te mind hüüate, issand, ega tee, mida ma ütlen? Kes on issand? Seda küll, aga ma räägin üldiselt praegult, mõtlen, kes on issand, on see, kellele ma alistun. On nii? Et kui ma räägin isanda ja orja suhtest, siis on ju see, kes ori alistub, ta ei saa öelda, et sa oled isand, aga ma ei tee seda, mida sa mulle ütled. See on vastuvõetamatu. Ta ütlebki, miks te mind hüüate, issand, kui ma tegelikult ei ole teie issand. Ehk te ei tee, mida ma ütlen. Issand on siis, kui ma teen, mida ta ütleb. Igaüks, ja nüüd on põnev, igaüks, kes tuleb minu juurde ja kuuleb mu sõnu ning teeb nende järgi, ma näitan teile, kelle sarnane ta on. Seal on 3 kriteeriumit. Ta tuleb Jeesuse juurde. Me oleme tulnud Jeesuse juurde. Me oleme uuesti sündinud, me oleme tulnud Jeesuse juurde. Ja kuuleb mu sõnu. Me oleme kuulnud palju Jumala sõnu. Me oleme kuulnud seda, mida Jumal on tahtnud meile rääkida ja meile edasi anda. Ja 3. kriteerium on teeb nende järgi. See on meie enda otsus, et tulla Jeesuse juurde, kuulata tema sõnu ja teha nende järgi. 3 kriteeriumit. Ma näitan, kelle sarnane see inimene on. Ta on inimese sarnane, kes maja ehitades kaevas ja süvendas ja rajas selle aluse kaljule. Kui siis tuli suur vesi, paiskus vool vastu seda maja, aga ei suutnud seda kõigutada, sest see oli ehitatud hästi ja oli kindel nagu Sioni mägi. Laul 125, Sioni mägi, me olime ka nagu Sioni mägi, kui me oleme need, kes on Jeesuse juurde tulnud, tema sõna kuulnud ja teinud tema sõna järgi. Ja siis me võime vaadata seda, kui inimest, kes kaevas, süvendas ja rajas. Kas see kukub niisama sülle, selline maja? Ei, ta on näinud vaeva, ta on kaevanud, ta on süvendanud, ta on rajanud aluse. Ja mis see tähendab, see ongi see, kes on teinud sõna järgi, see on see 3. kriteerium. Aga kes kuuleb ega tee? Nüüd on see, et see inimene on tulnud Jumala juurde. Ta on kuulnud Jumala sõna, aga üks kriteerium langeb ära. Tegemise kriteerium. Ega tee, see on inimene, see sarnane, kes ehitas maja maa peale ilma aluseta. See on üldse ime, et see maja valmis sai. Et kui ta ilma aluseta, ilma vundamendita ehitas, ilma aluseta. Tulvaveed paiskusid selle vastu ja see varises kohe kokku ja selle maja varisemine oli ränk. Ehk meie elud on ka kui need majad, me ehitame oma elusid üles. Me oleme Jeesuse juurde tulnud, me oleme kuulnud, aga nüüd on see, kas me otsustame ka teha selle järgi. Mida me oleme kuulnud, kas me oleme sõnategijad või me ei ole sõnategijad. Me saame otsustada, et me oleme sõnategijad. Ja Kolossa 2.7 ütleb ka, et me oleksime juurdunud temasse, rajatud temale ning kinnitatud usus. See tähendab jällegi sama asja, nagu ta siin ütles. Kaevas, süvendas, rajas. Ehk kuidas me oleme rajatud ja juurdunud temasse, kinnitatud usus läbi selle, et me teeme selle sõna järgi, mida me oleme kuulnud. Et siis me oleme need, et kui tulevad vastuseisud või elutormid või mis iganes meie elu vastu tuleb, siis see ei raputa meid aluse pealt maha, vaid meil on kindel alus ja me oleme siis tõesti kõigutamatud, nagu see Sioni mägi laulus 125. Nii, Galaatlastele 5.22-23 siis ütleb, et aga vaimuvili on armastus, sellest rääkisime eelmine kord, rõõm, rahu on täna, pikk meel, lahkus, headus, ustavus, tasadus, enesevalitsus, millegi niisuguse vastu ei ole seadus laiendatud tõlge ütleb, mis võiks sind süüdistada.
mis on rõõmu ülesanne? Et rõõm siis juhib Jumala väe sellesse olukorda, mis vajab lahendamist. Ehk rõõmutsemises on Jumala vägi. Tema tugevus, lahendused, tervenemine. Rõõm ei ole lihtsalt tunne, rõõm on vägi. Ja see on meie sisse pandud. Seda ütleb Nehemia 8:10, mul on siin toodud välja God's word ja laiendatud tõlge. Ta ütleb, ärge kurvastage, sest rõõm, mis teil on issandas, on teie tugevus. Rõõm issandas on tugevus, see on meile tugevuseks. Laiendatud lisab, et see on ka kindlus. Rõõmutsemine issandas teeb selle väe meile kättesaadavaks, teeb meid kindlaks, paneb meid alusele seisma, paneb meid kaljule seisma. See on rõõmutsemine, mis paneb Jumala väe meie eludes voolama. Ja tänus ja rõõmus me hoiame ka kinni sellest, mis meile kuulub Kristuses, millega Jumal meid on õnnistanud. Kui me oleme rõõmsad ja säilitame oma rõõmu, siis kurat ei saa meilt röövida seda, mis kuulub meile. Ja Jumala vägi vabaneb rõõmutsemise ajal. Rõõmutsemine, see sõna rõõmutsemine kätkeb endas füüsilist tegevust. Mitte lihtsalt, et ma naeratan, eks ju. Tegelikult see võib olla erinevad asjad, see võib olla hüppamine, tantsimine, käte plaksutamine, mis iganes see füüsiline tegevus on. See on see, et ma väljendan oma rõõmu, ma väljendan füüsiliselt seda rõõmu. Ja kust meie rõõm pärit on? Igastahes mitte maailmast, igastahes mitte teistelt inimestelt ega olukordadest, vaid me saamegi, see ongi see, et rõõm ei ole tunne, siis ma saan rõõmutseda hoolimata olukordadest, mis minu ümber on, hoolimata inimestest, mida nad minu ümber teevad või tegemata jätavad, sest minu rõõm ei sõltu inimestest ega nendest olukordadest ega isegi mitte enda tunnetest. Ja see on see koht, kus tuleb ennast hakata distsiplineerima, et kui mul on tunne, siis ma rõõmutsen, aga kui mul ei ole tunnet, siis ma ka rõõmutsen. Et need on need otsuste kohad, et ma ei saa lähtuda tunnetest, vaid sellest, et minu rõõm on pärit Jeesuselt. Ta ütleb Johannese 15:11. Kes mulle rõõmu on andnud? Jeesus on andnud, et minu rõõm oleks teis. Ta jättis oma rõõmu meile, meie sisse, et meie rõõm saaks täielikuks. See on palve, Johannese 17 peatüks on palve, Jeesuse palve Jumalale, siis kui ta veel siin maa peal oli. Ta ütleb, aga nüüd ma tulen sinu juurde ja räägin seda, kui ma alles olen maailmas, et nad ehk meie siis tema jüngrid tunneksid minu rõõmu, mis on täielik ja täiuslik nende sees. Mitte midagi ei ole vajaka. Jeesus on jätnud oma täiusliku ja täieliku rõõmu meile. Täites nende südamed minu rõõmuga, ma olen andnud neile sinu sõna, mille sa andsid mulle ja maailm on vihanud neid, sest nad ei ole maailmast. Me ei ole maailmast, kuigi me elame siin maailmas, ei ole me seda siit maailmast, nii nagu mina ei ole maailmast ega kuulu sellesse. Järelikult meie rõõm ei ole siit maailmast, vaid meie rõõm on Jeesuselt. Seega seda ei mõjuta see maailm. Ega olukorrad, ega tunded, ega inimesed, vaid ma saan mõelda seda, et minu sees on Jeesuse täiuslik ja täielik rõõm. Ja see on minu sees juba olemas. Mitte, et ma ei saa kunagi, vaid see on minu sees olemas. Ma lihtsalt õhutan selle üles endas. Ja ma kaitsen seda. Et ma teen koostööd Jumala sõnaga ja Jumalaga. Ma pean kaitsma seda, sest kurat tuleb, et seda ära röövida. Toob, et olukordi, inimesi, ütlemisi, tegusid, mis tahavad seda ära röövida. See ei tähenda, et ei tule neid olukordi, neid tuleb. Nüüd on see, et kas ma olen osav selle kaitsmises ka. Kas ma olen osav selles rõõmus käimises, rõõmus elamises või ma lasen mõjutada olukordadel seda, kas see rõõm tuleb välja minust või mitte. Huvitav on ka see, et rõõm on ravimiks.
see on meie tugevus, see on meie ravim, meie kindlus. Rõõmutsedes voolab vägi sellesse olukorda. Järelikult rõõmutsedes on ka see, mis toodab mulle nagu justkui seda ravim-meditsiin. On see, mida rõõm toodab. Vaatame ühte rõõmu huvitavat, kas siis ütleme ülesannet. Apostlite teod 13 on natuke jälle pikem lõik, aga point tuleb välja lõpus. Apostlite teod 13, 43-52. Pärast sünagoogist äraminekut järgnesid paljud juudid ja jumalakartlikud proselüüdid. Need on siis need inimesed, kes ei olnud sünnilt juudid, aga võtsid juudi usu üle. Paulusele ja Barnabasele, kes vestlesid nendega ja veensid neid jääma Jumala armusse. Aga järgmisel hingamispäeval kogunes peaaegu kogu linn, kujutate ette, peaaegu kogu linn issanda sõna kuulama. Rahva hulki nähes muutusid juudid väga kadedaks ja vaidlesid pilgates vastu Pauluse sõnadele. Paulus ja Barnabas aga ütlesid avalikult, meie kohus oli rääkida Jumala sõna esiteks teile, aga et teie selle enesest ära tõukasite ega arva end igavest elu väärivad, siis vaatame, pöördume paganate poole. Julged sõnad, väga julged sõnad öelda välja. Sest nõnda on meid issand käskinud, ma olen su pannud paganate valguseks. Seda kuuldes rõõmustasid paganad ja ülistasid issanda sõna ning said usklikuks. Kujutate ette, nad kuulevad Jumala sõna, rõõmustavad, ülistavad ja saavad usklikuks. See oli sõna eesmärk, sõna ülesanne, sõna, mida tootis. Ja issanda sõna levis üle kogu maakonna, aga juudid ässitasid kõrgemast seisusest jumalakartlikke nais- ja linnaülikuid, õhutades neid taga kiusama Paulust ja Barnabast ning kihutasid nad välja oma piirkonnast. Kujuta ette, mida juudid tegid. Jumalakartlikud, kõrgest soost, ülikud, koorekiht. See, kelle käes võiks olla linna võim, juhtimine, arvamus, positsioon. Nad ei arvanud Jumala sõnast suurt midagi, vaid nad said kadedaks, sest nende positsiooni hakati kõigutama mingist kohast. Aga kes rõõmustasid? Rõõmustasid need, kes alandlikult ja vastu võtsid Jumala sõna ja kogu linn. See oli väga suur hulk, kogu linn tuli kuulama. Ja kes väga rõõmustasid? Paganad, sest neile oli ka antud Jumala sõna ja seda rõõmusõnumit ja Jumala sõna tegi nad rõõmsaks. Jumala sõna tõi neile pääste. Aga väga huvitav, kuidas siis Paulus ja Barnabas käitusid selle peale, et nad kogesid tagakiusu, kogesid võib-olla mõnitamist, pilget, see koorekiht tuleb ja kukub pilkama neid selle peale, mida Jumal neil käskis teha. Jumal käskis sõna kuulutada ja siis tulevad need nii-öelda Jumala kartlikud juudid kõrgest soost, hakkavad pilkama ja mõnitama ja ütlevad, mingi üldse siit minema. Nemad aga raputasid tolmu oma jalgadelt nende peale ja tulid Ikoonioni ja jüngrid said täis mida? Täis rõõmu ja püha vaimu. Neile ei läinud see korda või siis ongi see, et rõõmus on vägi, rõõmus on tugevus, rõõmus on minu kindlus. Kuidas nad said koos püha vaimuga, nad said täis püha vaimu ja rõõmu. Me saame täis püha vaimu, me saame täis rõõmu ja meil ei lähe korda see, mist räägitakse või mis keegi teine teeb, mida keegi arvab. Kui Jumal ütles, et kuuluta, siis kuuluta ja ta andis väe kuulutada. Ja nad said täis peale seda katsumust, vastuseisu, mis neile tuli, nad said täis rõõmu ja see tegi nad taas tugevaks. Oih, nii, tahaks minna Filippi, kiri Filipplastele ja 3. peatükk, 1. salm ütleb, viimaks veel mu vennad, rõõmustage issandas. Üht ja sedasama teile kirjutades ei ole mulle tüütav, aga teid teeb see kindlaks. Ja rõõmustage alati issandas, rõõmustage, hõisake temas, ma ütlen veel kord, rõõmustage. Paulus oli vanglas sel hetkel, täbaras olukorras füüsiliselt ahelates. Ja ta ütleb rõõmustage, see on see, mida tema praktiseeris. Ta teab, et sellest teadis, et selles on Jumala vägi.
tema jaoks sellesse olukorda. Kui tema rõõmustab, siis tema on tugev, ta on kindel. Ta fokuseerib õigetele asjadele, kui ta on rõõmus ja rõõmustab. Mitte sellele vastuseisule, mitte raskusele ega sellele tundele, mis tal on või sellele olukorrale, vaid Jumala sõnale, et sellele väele, sellele, et tal on võit juba käes selles olukorras. Ükskõik, mis on tema praegu väline olukord või väline tunne, tema käes on võit ja ta ütleb rõõmustage issandast. See oli see, mida tema praktiseeris ja see oli see, mida ta ahelates olles ütles vabadele inimestele, rõõmustage ometi, olgu see teie elustiil. See peab olema teie elustiil. Mitte lihtsalt siis, kui meelde tuleb, vaid see on see, mis hoiab teid väes ja võidmises. On see rõõmustamine. 1. Peetrus 1:8. Keda te küll ei ole näinud ja siiski armastate, kellesse te nüüd usute, kuid te teda ei näe ja rõõmutsete ütlematu ning väga kalli rõõmuga. On toodud ka laiendatud tõlge, kus ütleb ka aulise, nagu auline rõõm. Ehk siin on uskumine, rõõmutsemine, rõõm ja au koos. Ehk kui me usume, siis me rõõmutseme. See väljendub selles. Me vabastame oma usku rõõmutsedes. Samas me näitame välja, et me usume. Sest kui me ei rõõmutse, siis kas me ikkagi kasutame oma usku. Et rõõmutsemine väljendab ja teeb ka kindlaks selle, et me oleme oma usus, et me kasutame oma usku ja rakendame oma usku. Jakobuse 1. peatükk. Need on juba läbi käinud kirjakohad küll, aga see Jakobus 1:2-3 ütleb, pidage seda lausa rõõmuks, jälle mitte kurbuseks, mitte ahastuseks, mitte katsumuseks, mitte leinaks. Ta ütleb, pidage seda lausa rõõmuks, mu vennad, kui te satute mitmesugustesse kiusatustesse. Ei tundu ahvatlev olukord, aga ta ütleb, pidage rõõmuks. Kuna te teate, mitte sellepärast ärge rõõmutsege, et olukord on võib-olla rõõmutsemist väärt, aga te teate midagi. Te teate midagi, teil on üks teadmine. Te teate, et teie usu läbikatsumine teeb teid kannatlikuks, aga kannatlikkus olgu täiuslik, et te oleksite täiuslikud ja terviklikud, ega oleks teis midagi vajaka. Ehk vastuseisu korral, mida me teeme, me ei halise ega virise, vaid rõõmutseme. Just rõõmutseme. Sest vastuseis on üks võimalus. Vastuseis on võimalus kasvatada oma usku, panna see proovile, saada oma usk vastupidavaks ja tugevaks. Sest usu ja kannatlikkusega me saame kätte tõotused, mis meile on tõotatud, mitte ainult usuga. Vaid see kannatlikkus annab usule vastupidavuse, vastu seista kõikidele olukordadele, mis iganes tulevad ja mitte alla anda, vaid püsida, kuni kätte on saadud see, mille pärast me usus oleme seisnud. Ja ta ütleb, et te oleksite täiuslikud ja terviklikud, ega oleks teis midagi vajaka, siis meil ei ole mitte mingit puudust. Jeesus on andnud meile tegelikult ju kõik, aga me saame selle kätte usu ja kannatlikkusega ehk tegelikult vastupidava usuga ja kui need katsumused või vastuseisud tulevad, siis meie vastus nendele on rõõmutsemine, sest me saame tugeva usu selle tagajärjel, sest vastupidav usk on jätkusuutlik usk, see, mis on tõesti vastupidav ja mis on karastunud nendes katsumustes. Ja selline vastupidav ja kannatlik usk ei luba mul alla anda. Mitte kunagi. Üsna sarnast asja räägib Hiob 5. peatükis, 22 salm. Ma olen toonud siit laiendatud tõlke ja Living Bible'i tõlke. Hetkel siin. Ehk hävingu ja näljahäda üle sa naerad ega karda maa peal elavaid olendeid. Ja sa naerad sõja ja nälja üle, metsloomad jätavad su rahule. Ehk see on see, kuidas
mis on häving? Häving on igasugune kaotus me elus, mitte ainult, ütleme, sõda ei ole häving või siis ongi ükskõik missugune kaotus elus. Või näljahäda ei pruugi olla ainult näljaga seotud või majandusega seotud häda, ükskõik mis puudus elus on, siis ükskõik mis elus tahab esile tulla, siis ma naeran selle üle. Mitte sellepärast, et see on väga naljakas või et ma tunnen, et ma tahan nendes olukordades, keegi ei tunne, et ta tahab naerda, aga see on see, kuidas ma tulen sellest olukorrast välja. Mulle meenub, kui Nancy Dufresne rääkis ühe loo sellest ühest jumala sulasest, kes oli väga tugevas depressioonis ja juba täiesti nagu sügaval augus ja ta ei osanud välja tulla sellest. Ja siis, kui Jeesus ilmus tal ühes selles tema toas, kui ta istus seal pimedas ruumis ja Jeesus ei öelnud mitte ühtegi sõna, ta läks selle mehe juurde, pani käe põlvele, istus tema kõrval ja hakkas naerma. Lihtsalt hakkas naerma ja mees vaatas seda minut aega niimoodi ja mõtles, et nagu Jeesus naerab, siis ma võiksin teha ju sama, mida tema teeb, tema eeskujul ja hakkas naerma. Nad naersid koos mõnda aega, siis Jeesus tõusis, läks minema, mees naeris ja naeris vabaks ennast, sest rõõmutsemises on Jumala vägi. Ja see toob esile Jumala väe ja võitmise ja võitmine purustab kõik ikked. See on see, miks ma naeran, sest ma tean midagi. Ma tean seda, et Jumala vägi selles voolab. Ma tean seda, et Jumal on mulle andnud võidu igas olukorras. Ma tean, et ma tulen läbi igast olukorras, sest mulle on antud Kristuses võit. Mulle on antud Kristuses tervis. Mulle on antud kõik õnnistused Kristuses. Need on minu omad. Ma tean seda ja ma tean, et kurat on võidetud. Igas vastuseisus ma pean nägema teda kui võidetud vaenlast. Ja see on see, miks ma naeran. Miks ma naeran hävingut ja näljahäda. See on see, miks ma naeran. Sest ma realiseerin oma usuga selle võidu, sellesse füüsilisse maailma, kui ma naeran selle olukordade üle. Ja mulle meeldib sama asi message tõlkes. Näljahädas hoiab ta sind nälgimast, sõjas mõõgaga maha raiumise eest. Sa oled kaitstud õelate kuulujuttude eest ja elad kartmatult üle iga katastroofi. Sa lükkad õnnetuse ja nälja kõrvale ning jalutad kartmatult metsloomade seas. Vägev, mida tegelikult meil on lubatud, ma ei pea kartma midagi, sest Jumal on lubanud kaitsta mind, ta on lubanud hoida mind, ta on lubanud hoida mind nälgimast ja maha raiumisest. Mis ma veel tahan? Ta on kõike mulle lubanud, ma pean selle peal seisma. Ma pean seda uskuma. Ja liigumegi edasi sellesse, mis see rahu on. Et kui rõõm on vägi meie tugevuseks, meie kindluseks, ka terviseks, kui rõõmutsemine toodab Jumala väe sellesse olukorda, mis vajab Jumala väe sekkumist, Jumala sekkumist, siis mis on rahu ülesanne? Et rahu käib tihti koos usu ja rõõmuga või siis ütleme niimoodi, et rahu ja rõõm on usukaaslased, ususõbrad, et toimetavad tihti koos. Rahul on ka mitu ülesannet. Rahu on juht, rahuga juhitakse meid, rahu kaitseb meid. Johannese 14:27 Jeesus jälle ütleb, nii nagu ta jättis oma rõõmu meile, täiusliku rõõmu, on ta jätnud meile oma rahu, selle sama rahu, millega ta siin maa peal käis ja inimesi teenis. See sama rahu on meile antud. Ja ta ütleb, et rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan ja pärandan teile. Mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab. Ärge laske oma südamete lehmuda ega tunda hirmu. Ärge laske endil olla rahutud ja murelikud ning ärge laske endil olla hirmunud, argpükslikud ja ebakindlad. Tema ei anna meile nii, nagu maailm annab. Tõenäoliselt maailm annab üsna tingimuslikult. Et see rahu, mis maailmas tuleb, sõltub välistest olukordadest, sõltub teistest inimestest, sõltub sellest, mis maailmas toimub, kas mul on rahu või mul ei ole rahu, aga küll on hea, et meie ei ole sellest maailmast. Me oleme taevase kuningriigi kodanikud. Meil on taevase kuningriigi kodakondsus. Meid on istuma pandud kõrgele üle iga olukorra ja Jeesus on andnud meile oma rahu. Selle rahu, millega tema siin maa peal käis, on ta meile andnud. Ja ta ütleb, ärge laske oma südamete lehmuda ega tunda hirmu. Ja see on lõplik. Ta ei ütle, et
selles olukorras on ikkagi hirm natukene lubatud. Vaata praeguses sõjaolukordades, mis maailmas toimub, on ikka natuke lubatud, ta ei ütle seda. Ta ütleb ükskõik, mis on olukord, ükskõik, mis maailmas toimub, ta ütleb, ärge laske oma südametel ehmuda ega tunda hirmu. Kui tema seda ütleb, siis me suudame seda teha. Ta ei ütle meile mitte midagi, mida me ei suudaks. Ja järelikult, kui ta ütleb, et ärge ehmuge ega tundke hirmu, siis mul ei ole põhjust tunda hirmu, ei ole ühtegi olukorda, mis võiks panna mind hirmu tunda või mis õigustaks hirmu tundmist, mitte ühtegi, sest tema ütleb, ära karda. Ja see on see, et ärge laske endil olla rahutud ja murelikud ning ärge laske endil olla hirmunud ja argpükslikud ja ebakindlad. See on meie teha, see on see, et ma võtan Jumala sõna ja uuendan enda meeled Jumala sõnaga. Ja ma tean, et tema on mulle selle rahu andnud. Ma võtan selle vastu ja viin selle enda mõttemaailma ja oma südamesse. Ja käin selles rahus. See on see rahu on ka, kuidas ma hoian kinni ukse vaenlasele, on see. Ma käin selles rahus. See rahu on kogu aeg minu sees olemas. Ma võin sellest välja astuda. Kui ma võtan vastu vaenlase soovitatud vale mõtte, siis ma astun välja sellest rahust. Aga kui ma panen ukse kinni vaenlasele ja ma ütlen ära tule selle mõttega, sest Jumal ütleb mulle, et ma ei pea kartma mitte midagi. Ma ei pea tundma hirmu mitte millegi ees. Mitte millegi ees. Ei majandusliku olukorra ees, ei sõdade ees, ei tööpuuduse ees, ei kodukaotuse ees, mitte millegi ees. Ma ei pea tundma hirmu. Siis ma võtan selle tema sõna ja seisan selle peal. Ja mida enam ma Jumalat tundma õpin, seda enam rahu minu elus kasvab, sest ta ütleb seda ja jälle lubab seda. Armu ja rahu, mis on täielik heaolu, kõik vajalik hüve, kõik vaimulik õitseng ja vabadus hirmudest, ärritavatest kirgedest ja moraalsetest konfliktidest. Seda armu ja rahu rohkenegu teile Jumala ja meie issanda Jeesuse tundmises. Millises tundmises? Täielikus tundmises, isiklikus tundmises, mitte kellegi teise kaudu, vaid isiklikus tundmises. See, et ma tunnen Jumalat isiklikult, see, et ma tunnen täpselt teda, täpselt nii nagu tema seda on mõelnud, mitte kellegi teise arvamuse kaudu, vaid nii nagu tema on mõelnud, et see on täpne ja õige tundmine. Ja siis, mida rohkem ma teda tundma õpin, seda rohkem on Jumala soosingut minust, ütleb, see soosing paljuneb minu elus. Rahu paljuneb minu elus, mida enam ma teda tundma õpin. Ja rõõm ja rahu on see, mis mind juhatavad. Ehk ma lähen seda suunas, kus mul on rahu minna. Kui minu südames on rahu, siis see on õige suund, see on õige tee. Kui minu südames on rahutus kuskile minna, midagi teha, siis ma pean panema stoppi. Sest ma ei saa rahust välja minna, siis ma lähen välja sellest Jumala juhtimisest. Ma lähen välja tema tahtest, tema plaanist, mis on minu jaoks pandud. Ma pean järgima seda rahu. Ta ütleb, sest te lähete välja rõõmuga ja teid juhatatakse rahuga. Rahu on see, millega meid juhatatakse, millega Jumala vaim meid juhib. On sisemise rahu järgi. Et see on üks rahu funktsioon siis meil. Nii, kas mul on pandud Luuka 8:48, ma vaatan, kas mul siin ei ole. Ilmselt ma ei pannud seda pisikest fraasi Luuka, ma ei võtnud seda lugu, see on lihtsalt üks, mida Jeesus ütles Luuka 8:48, siis ta ütles naisele, tütar, sinu usk on sind aidanud, usk on aidanud, mine rahuga. See oli see, millega ma meelte uuendamise teemas samamoodi natuke rohkem rääkisin, on see, et me käime rahus, siis ma hoian seda, mille ma olen saanud, ma hoian oma tervist. Ma hoian seda, mida ma Jumala käest olen saanud, kui ma käin rahus, mitte ma ei võta vastu valet mõtlemist ja kaotan rahu, vaid ma käin Jumalaga kooskõlas, Jumala sõnaga kooskõlas, ma kaitsen rahu, mis on minu sees ja ma hoian seeläbi ka seda, millega Jumal mind on õnnistanud. On see tervis või finantsid või mis iganes see on. Kõik see, millega Jumal on mind õnnistanud, ma hoian seda, ma lähen rahus. Ma säilitan, ma hoian seda, ma kaitsen seda. Ma ei luba kuradil ära röövida enda rahu. Ehk ma kontrollin seda, mis mõtteid ma vastu võtan. Ma distsiplineerin oma mõttemaailma, et see jõuab jälle sinna meelte uuendamise teema juurde.
ja see on ka haakub sellega, et ma tean, kes ma olen Kristuses, ma kaitsen ka seda, kes ma olen Kristuses. Ma tean seda ja ma lähtun sellest. Jumal on veel lubanud. Jesaja 26:3. Sa kaitsed teda ja hoiad täiuslikus ja pidevas rahus. Jumal hoiab meid täiuslikus ja pidevas rahus. Kui tema meel on suunatud sinule, ainult et see on meie ülesanne. Jumal hoiab meid täiuslikus ja pidevas rahus, katkematus rahus. See rahu ei pea mitte kunagi katkema. See võib olla meie igapäevane vool, igapäevane käimine selles pidevas rahus, aga meie meel peab olema suunatud Jumalale. Sest ta ütleb, kui tema meel on suunatud sinule, sest ta on pühendunud sinule, toetub sinule ja loodab sinu peale. Ehk me teeme Jumala sõnaga koostööd, me teeme Jumalaga koostööd. See on jällegi, me kontrollime seda, mida me oma mõttemaailmas endasse laseme. Kas me laseme rahutuse mõtteid või me seisame vastu sellele? Öeldes, et ei, Jumal hoiab mind täiuslikus rahus, kui ma teen koostööd temaga. Ja ta on lubanud seda rahu ja mul on õigus käia selles rahus. Ma ei pea kartma midagi. Ja Jumal on lubanud, et mul võib olla see privileeg, et ma võin käia iga päev täiuslikus rahus ja pidevas rahus. Teise Peetruse 3:14 ütleb seepärast, armsad, oodates seda kõike, olge innukad ja tema teid leiaks millisena? Veatuna ja plekita ning rahus. Veatuna ja plekita ning rahus. Rahu ongi see jällegi, kuidas me kaitseme ennast vaenlase eest. Me ei võta vastu igasugust mõtet, vaid ma hoian ja kontrollin ennast. Ja võtan mõtted Kristuse sõna kuulelikkuse alla ja ma säilitan selle rahus. Ma praktiseerin seda. Et ta leiaks mind veatuna ja plekita ja rahus, olles tema sees, et ma oleksin Kristuses, nagu Paulus ütles, et mind leitaks temas. Et meid leitaks Kristuses, kooskõlas tema sõnaga, kooskõlas Jumalaga, kooskõlas tema mõtteviisiga. Tema sõna on see mõtteviis. Ja ma kaitsen seda rahu, et mind leitaks temas, et mind leitaks tema rahus, veatuna ja plekita. Ilma selleta, et ma võtaksin vastu vaenlase mõtteviisid ja viiksin oma elu kuskile, ma ei tea kuhu sellega. Sest kui ma võtan valed mõtteviisid vastu, siis ma hakkan uskuma valesti ja minu elu hakkab tootma valesid asju. Ma jõuan oma elus valesse kohta välja. See on see asi, miks me säilitame ja hoiame seda rahu endas. Me hoiame selles kinni ja ta ütleb, et olge innukad. Ehk pingutage, püüdke selle nimel. See on jälle, see ei ole selline asi, et see kukub mulle lihtsalt sülle, vaid ütleb, olge innukad. Üks huvitav vaatepunkt tuleb Rooma 8:6. Mul on jälle laiendatud tõlge siin. Ta ütleb, lihalik meel, mis on taju ja mõistus ilma püha vaimuta on surm. Lihalik meel on surm, mis hõlmab kõiki patust tulenevaid kannatusi nii siin kui ka edaspidi. Aga püha vaimu meel on elu ja rahu. On elu ja rahu. See on nii, sest lihalik meel oma lihalike mõtete ja kavatsustega on Jumala vastu vaenulik, sest see ei alistu Jumala seadusele ega suudagi seda teha. Mõtle, lihalik meel ei alistu Jumala seadusele, Jumalale ta ei alistu, ta ei saagi seda teha. See ongi see, miks me peame oma meeled uuendama, viima kooskõlla vaimumeelega, kooskõlla Jumala mõtetega, kooskõlla Jumalaga, tema mõttega, sest see on elu ja rahu. Jumala sõna on see, mis toodab elu ja rahu meie ellu. Mitte miski muu. Kui me tahme elu, kui me tahme rahu, siis me peame mõtlema kooskõlas Jumalaga, kooskõlas tema sõnaga, sest ta ütleb, vaimumeel on elu ja rahu. Aga lihalik meel või lihalik mõtteviis on surm. See lõpuks toodab surma. Ja ta ütleb, lihalik meel on vaenulik Jumala vastu. Me ei taha olla vaenulikud Jumala vastu. Seetõttu ta kutsub meid üles meeli uuendama, et me ei oleks temale vaenulikud, sõnakuulmatud.
Niisiis need, kes elavad lihalikku elu, oma lihaliku loomuse himude ja tungide rahuldamiseks, ei saa olla Jumalale meelepärased ega teda rahuldada ega olla temale vastuvõetavad. Kui me tahame olla vastuvõetavad ja meelepärased Jumalale, siis me uuendame oma meeled kooskõlla Jumala sõnaga. Ehk me alistame ka oma keha, alistame vaimule, oma vaimule ja oma meele, siis me uuendame Jumala sõnaga. Elame siis vaimu meelelaadi järgi, vaimu mõtteviisi järgi, paneme domineerima enda vaimu. Nii, vaatame paari kohta veel, Filippi 4. Ja siin ta tegelikult toob Filippi 4, läheb 4-9. Olge ikka rõõmsad. Ta alustab sellest, olge rõõmsad. Taas ma ütlen, olge rõõmsad. Teie leebus saagu teatavaks kõigile inimestele, issand on lähedal. Ärge muretsege ühtigi, vaid laske kõiges oma palumised, palve ja anumisega ühes tänuga saada Jumalale teatavaks. Rõõmutsege, ärge muretsege, mis oli muretsemine, oli see, mis oli kantud hirmu vaimust. Ehk see oli see, mida me pidime vastu seisma. Hirmu vaimule, Jumal ei ole andnud meile hirmu vaimu. Vaid ütleb ka, ärge muretsege, pange see uks kinni vaenlasele, ärge laske sisse muret. Vaid, mis me peaksime tegema? Paluma, palvetama ühes tänuga. Me toome Jumalale, anname teatavaks oma mure, me anname selle tema peale, me palvetame ja oleme tänulikud selle eest, et me oleme vastuse kätte saanud. Ja mis ta ütleb? Ja nüüd Jumala rahu, mis on ülem kõigest mõistusest, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. Jumala rahu täidab meid, kui me rõõmutseme ja paneme kuradil ukse kinni sellega, et me heidame oma mured Jumala peale. Me paneme selle koorma tema kätte anname, mis meid vaevab. Ja oleme tänulikud. Ja Jumala rahu saab meid täita, aga meil on üks ülesanne veel teha. Mis on meie ülesanne veel? On 8. peatükis. Viimaks, vennad, kõik, mis on tõsine, mis aus, mis õige, mis kasin, mis armas, mis on hea kuulda kui vooruslik komme ja kiituse väärt, sellele mõelge. Nüüd on see, et kuhu ma oma mõtted panen, mida ma mõtlen, mida ma oma mõtetesse luban. Mistega olete õppinud ja saanud ja kuulnud ja näinud minult, seda tehke ja rahu Jumal on siis teiega. Mul on laiendatud tõlkes, ma korraks toon ainult vist 8. salmi. Mis ma tahan? Muidugi vennad, mis iganes on tõsi. Meil ütles tõsine, aga laiendatud tõlge ütleb tõsi, mis on tõsi. Mis on auväärne ja korralik, mis on õige, mis on puhas, mis on armas ja armastusväärne, mis on lahke ja meeldiv ja armuline, mis on vooruslik ja ülim, mis on kiiduväärne, sellele mõelge, seda kaaluge ning sellega arvestage, ehk keskendage oma mõtteid sellele. Ehk fikseerige oma mõtted ja ta ütleb millele. Need kriteeriumid peaksid olema siis kõik täidetud, et kui asi on küll tõde, aga ta ei ole auväärne või kiiduväärne või hea kuulda, siis ma ei mõtle sellele. Ma ei räägi sellest siis. Et see asi peaks olema tõsi, aga ka auväärne, aga ka puhas, meeldiv, armuline. Need on need asjad, millele ma oma mõtted panen. Olles heitnud oma mure, rõõmutsedes, olles heitnud oma mure Jumala peale, palunud, tänanud, Jumala rahu tuleb ja nüüd on minu osa veel see ka, millele ma mõtlen. Et ma mõtlen õigetele asjadele. Ja kõik need asjad
ei kuku niisama sülle. Mulle meeldib, mida Paulus ütleb 9. salmis. Tehke seda, inglise keeles on sulgudes, harjutage, harjutage, harjutage. See ei kuku sülle, ta ütleb, tehke seda, mida te olete õppinud, mida te olete õppinud, mida te olete saanud, mida te olete kuulnud, mida te olete näinud minult. Ta toob eeskuju, tema võttis Kristuse enese eeskujuks, Paulus. Ta võttis tema sõna, ta elas seda, ta kirjutas suur osa Uuest Testamendist. Ta elas seda elu ja nüüd ta ütleb, et see sõnum, mida tema on evangeeliumina kuulutanud, see on tema elus omal kohal. Ehk ta elab seda välja. Ja ta ütlebki, et nüüd tehke, harjutage, harjutage. See ei ole see, et isegi ma mõtlesin, kui ma seda ette valmistasin, mõtlesin, see on päris niisugune hea asi nüüd hakata ennast jälgima, et kuidas siis selle rõõmu ja rahuga lood on, et kas ma nüüd panen esikohale enda tunded või siis see, mida Jumala sõna ütleb. Et see ongi see harjutamise asi, et see ei ole niimoodi, et ma sünnin meistriks või ma saan meistriks. Väikeste asjadega tuleb hakata harjutama, aga seda tuleb hakata praktiseerima enda igapäevaelus, et kui tuleb see olukord, et vot ma tunnen nõrgana ennast, mul on vaja Jumala tugevust, ma rõõmutsen, ma ei tunne, ma rõõmutsen. Mis siis, et ma ei tunne? Ma hakkan rõõmutsema seda. Ja lasen sellel üles tulla enda sees, sellel rõõmul, mis on minu sees. Ta ütleb, tehke seda, harjutage, mida te olete õppinud ja saanud ja kuulnud ja näinud minult. Ja võtke see eeskujuks oma eluviisi loomisel ja võtke see eeskujuks, mille me oma eluviisi loomisel eeskujuks võtame. Maailma ei, Jumala võtame, Jeesuse võtame eeskujuks. Jeesus on väga palju, need evangeeliumides ongi see, kuidas tema siin maa peal teenis, on meile suuresti eeskujuks. Kuidas toimetada, kuidas teha. Paulus ütles ka, võtke see, kuidas mina olen elanud eeskujuks endale oma eluviisi loomisel. Ja selle järgi elage. Me enne vaatasime 3 kriteeriumit. See, kes tuleb Jeesuse juurde, see, kes kuuleb, aga see, kes ka teeb, on see, kes püsib nendes tormides. Ja ta ütleb, rahu, Jumal on sinuga. Meil on armastuse Jumal, meil on rahu Jumal. Ja tema on sinuga. Me peame õppima kaitsma rõõmu ja rahu, mis on meie südamesse välja valatud ohtralt. See on meil ohtralt pandud. Et seda kaitsta. Aga mul tekkis üks riukalik mõte. Mul enne tekkis üks riukalik mõte. Ma tahan panna teid natukene mõtlema. Praktilisi osa teha läbi. Ei, üldse pole vaja hirmu tunda. Rõõm ja rahu. Mäletate, me tegime seda meelte uuendamise teemal, seda mediteerimise ülesannet. Ma nii tahtsin täna teha seda mediteerimise ülesannet. Mäletate seda? See, et mul oli välja mõeldud isegi. Näiteks see oli see, et kui mul on siin näiteks see Jesaja kirja koht, et see on see, et ma rõhutan näiteks, üks viis on mediteerida, ma rõhutan igat sõna, näiteks, et see Jesaja 55:12, sest te lähete välja rõõmuga ja teid juhatatakse rahuga, et kui ma hakkan mediteerima, siis ma võin selle isiklikuks endale teha, eks ju, ja öelda, et sest ma lähen välja rõõmuga, sest mina lähen välja rõõmuga, sest ma lähen välja rõõmuga, ma lähen. Ma ei püsi paigal, ma lähen elus edasi, ma arenen elus edasi, ma lähen välja rõõmuga. Ma lähen välja rõõmuga. Kuidas ma lähen välja? Ma lähen välja rõõmuga, mitte murega, mitte leinates, ma lähen välja rõõmuga. Ja teid juhatatakse rahuga ja mind juhatatakse rahuga. Mind juhatatakse rahuga. Mind juhatatakse rahuga. Et ma rõhutan erinevaid sõnu ja nii see nagu käis. Ja ma tahtsin, vaata, see ongi see, et ma hakkan sellest nagu hävingu ja näljahäda üle ma naeran. Hävingu ja näljahäda. No see on see mediteerimine. Hävingu ja näljahäda üle ma naeran.
mille üle ma naeran? Hävingu üle ma naeran. Miks ma naeran? See on see, et miks ma naeran selle üle? Kas on naljakad? Ei ole. Ma tean, et ma olen hävingus, ma olen võitja, ükski häving minu ellu tulla ei saa. Ma hävingu üle naeran. Hävingu üle ma naeran, see ei saa minu ellu tulla. Ma olen rohkem kui võitja Kristuses. Ükski häving ei saa minu ellu tulla, see ei saa minu elu puudutada, sest ma olen rohkem kui võitja Kristuses. Nälja üle ma naeran, see ei puuduta mind. Nälja üle mina naeran. Ma naeran selle üle, mina naeran selle üle, sest see ei saa minu elu tulla. See ei saa minu ellu tulla. Mida ma teen ta üle? Ma naeran tänu Jumalale, ta on andnud mulle selle võidu. Ma naeran ta üle. Ma naeran selle üle. Just, ma rõhutan erinevaid. Jah, selle üle ma naeran. Just. Amen. Nii, ja siis oli mul ta on tugevus, mõtle kui äge, see on minu tugevus, ta on minu kindlus. Mis on minu kindlus? Mis see on? Rõõm, aga mitte minus endas, vaid issandas. Issand on mulle selle rõõmu andnud, ta on selle minu sisse pannud. Rõõm issandas, see on minu, kelle kindlus see on? Minu kindlus on. See on minu kindlus ja mitte keegi ei saa mind rünnata, sest ma olen oma kindluses. Rõõm, mitte kurbus, mitte depressioon. Rõõm on minu kindlus. Rõõm issandas on mu tugevus ja minu kindlus. Amen. No nii, jälle ma ka sellega. Nii, ja siis ma vaatan siit ühe niisuguse lühema. No näed, rõõmustan alati issandas. Ma rõõmustan alati issandas. Ei ole aega, millal ma ei rõõmusta. Alati rõõmustan issandas. Kellest ma rõõmustan? Oma jõus? Ei, ma ei rõõmusta oma jõus. Ma rõõmustan issandas. Tema on minu jõud ja tugevus. Ma rõõmustan, mitte ei kurvasta, mitte ei halise, mitte ei vingu, mitte ei virise. Ma rõõmustan alati issandas, sest tema on minu jõud ja tema on mu tugevus ja tema on pannud mind kaljule seisma. Just. Ja tema on seda teinud ja ma olen rõõmus alati, ükskõik, mis on olukord, ükskõik, mida inimesed ütlevad, ükskõik, mida keegi ütlemata jätab, mis ükskõik, mida keegi teeb, sest ma olen issandas rõõmus ja tema jõus. Amen.